Біздің әйбәрі әйбәрі Бағашымыз просты шетта мен барғаныңызды әйбәрі Рахмет өзіңізге дұрыслар Дұрыслар, қазір енді сәттегі шықрасын Жатарға практика өзіміздің әлі Бұл үшімада ғамарат кеші Құшылай бұсында алтышылай бұстана көршалдық Біздің композиторымыз Гүзел Тусленденова да өтіп
зеркальки, то она все равно восточный жиром. Еще одна. Илекс, бей утро. Пригаляйся, кунуляйся. Я рам, Илекс. Кишлер, мотор, язлар, мәхәбәт, сау.